Çocuklar arabaya bindikleri andan itibaren emniyet kemerini taksınlar istiyoruz. Fakat özellikle küçük çocuklarda anneye kemerimi takmayacağım, anneye beni çok sıktı diye rahatsız olma hali olabiliyor, itirazlar olabiliyor. Peki bu noktada bizim geleneksel tepkimiz ne oluyor? Polis arabası var, polisler görmesinler, emniyet kemerini takmadığını görürlerse hemen ceza yazarlar, hemen kızarlar sana diyenlerimiz bile olabiliyor. Yani aslında ne yapıyoruz? Çocuğumuza bir davranışı yaptırmak için hemen bir korku figürü ortaya koyuyoruz. Bu neye sebep oluyor biliyor musunuz? O korku figürü ortalarda yoksa bu davranışı yapabilirsin mesajı almasına çocuğumuzun neden oluyor aslında. Polis görmediği zamanlarda kemerini takmasan da olur. Peki ne yapmamız lazım? Ne diyeceğiz? Yavrucuğum sen o kadar kıymetli, o kadar değerlisin ki önce kendi hayatını korumalısın, kendini korumalısın, kendini sevmelisin. Bak bu kemer bunu sağlıyor. Kendini seven insanlar emniyet kemerini takarlar. Çünkü bu kendi hayatımı önemsiyorum demektir diyeceğiz. Çocuğumuza sürekli bu mesajı verdiğimizde aslında onun iç mekanizmasını çalıştırmış olacağız.